Här President, mir hunn als adr ëmmer op d'Mammerent, op d'Mammerent ons baséiert a mer ware frou, wéi déi agefouert ginn ass. A mir hunn och, wéi d'Chèque-servicen agefouert ginn ass, ganz kloer gesot, datt mir der Meenung sinn, datt all Mamm misst fir all Kand hei am Land Chèque-servicë kréien an datt d'Mamm oder d'Famill da selwer decidéiert, wat se mat deene Chèque-servicë mécht, ob se déi investéiert a Strukturen, wa se Kanner wëllen an eng Struktur ginn, oder datt d'Famill sech decidéiert, datt ee vun de Partner, Mamm oder Papp, An der Regel, an dass d'Mamm doheem bleift an d'Kannererzéiung mécht an dann eben de Chèque service fir sech huet, mee muss mat deem Chèque service eng Cotisatioun an d'Pensiounskeess bezuelen, fir datt doduerch d'Fra hir eege Pensiounsrechter kritt. Mer si leider domadden net duerchkomm bis haut. Mir hunn dunn an eise Wahlprogramm gesat, datt mer giffe proposéieren, fir alleguer déi Zoulagen, déi et gëtt fir d'Kanner, datt een déi soll zesummeleeën an als eng ausbezuelen un d'Famill, déi dann och, fir e soziale Critère eranzebréngen, mat besteiert géif ginn a wou dann och obligatoresch déi Fra, déi doheem bleift, misst dovun eng Cotisatioun bezuelen. An duerfir, Här President, war ech wierklech de Mëtte ganz frou, hei aus dem Mond vun eisem Kolleg Paul-Henri Meyers ze héieren, datt hien am Fong genau déi selwecht Idee, déi wéi mir se am Wahlprogramm haten, datt en de Mëtten hei fir déi, dach, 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 lauschtert gutt no, lauschtert gutt no, de Kollege vun der csv, datt en hei fir déi plädéiert huet an datt, an datt d'CSV wéi aus engem Mond, wéi aus engem Mond huet d'CSV Bravo geruff, wéi den Här Meyers dat hei gesot huet. Mee, Här President, Här President, Här President. Lauschtert elo dem Här Gibéryen no. Merci, Här President. Dat alleng beweist, wat net déi nämmlecht wor. Dach, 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 dat ass genau dat selwecht, wéi et an eisem Wahlprogramm steet. Mee dat ass jo awer, dat ass awer net schlëmm. Mir sinn dofir, dat ass jo net dat Éischt, datt Der dat maacht, wat mir am Wahlprogramm stoen hunn. Soulaang, an soulaang wéi Der dat maacht, si mer eis och ëmmer eens, Här President. Mee wat ass d'Realitéit? D'CSV huet de Mëtten hei, d'CSV huet de Mëtten hei Bravo geruff, wéi den Här Meyers dat gesot huet. Här President, virun 3 Wochen huet déi selwecht csv hei Bravo geruff, wéi den Här Juncker de Contraire gesot huet, nämlech datt d'Mammerent giff gekierzt ginn, an zwar vu 60 op 65 Joer eropgesat gëtt. Do hutt Der och hei Bravo geruff, alleguer, wéi den Här Juncker fäerdeg war. Dat heescht, dat wat den Här Meyers hei gesot huet, ass wuel gutt, Mee dat, wat d'Regierung mécht, dat ass just de Contraire. Dat ass just de Contraire. Déi Mammen, déi doheem bleiwen, kréie keng Chèque-servicer, kënnen sech also näischt dovun leeschten. Lo kréie se och nach d'Mammerent vu 60 op 65 Joer eropgesat. Dir maacht also just de Contraire vun deem, wou Der hei Bravo geruff hutt. A mir kënnen Iech nëmme félicitéieren an ënnerstëtzen. Mär sti mat eiser geballtener Kraaft hannerun Äech, fir dat doten, fir dat doten, fir dat doten, fir dat doten duerchzesetzen. Mee maacht et! Schwätzt net driwwer, maacht et! Mir si voll a ganz dohannerun Iech, awer maacht wannechgleeft net de Contraire. An dat ass am Fong dat, wat hei de Mëtten erëm eng Kéier ganz kloer déi Doppelzüngegkeet do zum Virschäin komm ass. Mir hunn eis och géint de Rentesplitting ausgeschwat, Här President. Mir hunn eis géint de Rentesplitting an eisem Wahlprogramm Här ausgeschwat, well Gibéryen, mer gesot erlaabt hunn. Der, datt den Här Schiltz Iech eng Fro stellt? Här President, den Här Schiltz ka mir esou vill Froe stellen, wéi e wëllt, wann Dir mir d'Zäit gëtt, fir ze äntwerten. Dir kritt déi Zäit fir ze äntwerten. Da loosse mer den Här Schiltz fir d'éischt seng Fro stellen. Här President, wann, Här President, wann, wann, wann déi subtil juristesch a politesch seriö argumentéiert an équilibréiert Positioun vum Här Meyers hei zur Karikatur degradéiert gëtt vum Här Gibéryen, da kommen ech zur Conclusioun que tout ce qui est excessif devient insignifiant. An dofir wollt ech tout simplement eng ganz einfach Fro stellen, Ween hat dann deemools d'Initiativ geholl, fir d'Mammerent anzeféieren, csv oder den adr? Dat ass eng einfach Äntwert. Ech kann dem Här Schiltz, Här President, zwou ganz einfach Äntwerte ginn. Jo, jo, mä nee, tut der zwou, tut der zwou. Nee, ech wäert Iech, ech wäert Iech, ech wäert Iech darauf op zwou äntwerten. Déi éischt ass, datt de mir déi lescht Kéier an eisem Wahlprogramm, iert d'Mammerent agefouert ginn ass, an eisem Wahlprogramm d'Mammerent stoen hate fir déi Fraen, déi doheem Kanner erzéien, zu maachen, fir dann déi sollen eng Mammerent kréien. Déi stung also an eisem Wahlprogramm. Egal ween se agefouert, an esou vill wéi ech weess ass se um Rentendësch agefouert ginn. Dat eenzegt wat elo feststeet, dat eenzegt wat elo feststeet, Här Schiltz, et ass d'CSV déi se reduzéiert. Dat ass op jidde Fall kloer, well Dir reduzéiert se elo. Dir wëllt hei Är Schlorbeerbréif vum aféieren, Dir reduzéiert se elo. An dat Zweet, an dat Här Gibéryen, mee Dir wëllt jo vill Froe gestallt kréien. Här Meyers wëll Iech nach eng stellen. Ech wëll elo fir d'éischt nach op déi heite fäerdeg äntwerten. Dat Zweet ass, datt dem Här Meyers seng Saachen elo hei géif ech elo esou erofspigelen. Ech wëll Iech just soen, wat an eisem Wahlprogramm steet, Die verschiedenen staatlichen Zulagen, Allocation familiale, Allocation d'éducation, Chèque-service, werden zu einer einzigen Zulage zusammengeführt. Dat steet an eisem Wahlprogramm. An et ass genau dat, dat, dat ass genau, wat den Här Meyers de Mëtten hei gesot huet. Dat ass genau dat, wat den Här Meyers de Mëtten hei gesot huet. An duerfir soen ech, e stéisst oppen Dieren an duerfir ënnerstëtze mer Äech, wann Der dat maacht. Mee maacht et, Här President, lo Sou, kann den Här, erlaabt elo, datt den Här Meyers Iech déi Fro stellt. Selbstverständlech. Här Meyers. Jo, ech wollt eigentlech dem Här Gibéryen d'Fro stellen, Ween huet dann d'Mammerent um Rentendësch proposéiert? Bleift bei der geschichtlecher Wourecht. Jo, jo sécher, jo sécher, dat stëmmt, dat huet jo och nach keen ofgestridden. Mee um Rentendësch, do si vill Propositioune gemeet ginn. Do si vill Propositioune gemeet ginn a vun all deene Propositiounen ass gekuckt ginn, Ween, wat fir eng Ideeë giffe sech majoritär duerchsetzen? An och do ware mir direkt geschlossen hannert dem Här Meyers senger Propositioun, well se jo an eisem Wahlprogramm stung, fir déi ëmzesetzen. Genau esou gutt wéi mer elo derhannert stinn, wann Der dat maacht, wat an eisem Wahlprogramm steet. Mir kënnen jo net géint eise Wahlprogramm goen, eleng well csv eise Wahlprogramm wëllt ëmsetzen. Also ech mengen, dat ass, dat ass, dat ass jo awer, dat ass jo awer eng Selbstverständlechkeet.